Kiswa ya haina mdrumshe mwendza maarifa na mdrume mwendza maarifa. Mengoni mwa usiku, waka mwanamshe ukopara Mariam. Hakantsi haka uhadisi na ile mdrume wahe, mahadisi yahusu ye maesha yahao. Wende hata wandjia harumwa mbabadhano. Na iyo tsi nde nkado ya mwando waka undjia harumwa mbabadhano. So wakati unu ze ndrongoo zitumba mpaka, kiasi ikao Mariam hamba ukana ngwandzo ze twalaka. Pvahe mdrume he mahaba yahe ne mdrumshe, haharaya, katsutowa zila twalaka. Ye mdrumshe hasisindria, pva mwandzo ze twalaka. Pvahe mdrume pvo madji ya mhundre nkomiyo, hatowa feyi ho poshoni, handzia pvala, hatria harumwa mvuluku, ha, zinde ze twalaka zahao. Haroha, hauo mwango hambapvi, haubaya havu, hau hapvali hemezani. O wakati ule na mdrumshe, shetwani hasa hamsundzuwa. Hamiso djifikiria naye, no djiona naye, tsi fude, epvanu ngamdjo ufanya, epvanu ngamdjo kana ndaho, epvanu ngamdjo hambiwa hatru hindri, sabu ena wadjo udjibiwa, wadjo uniona msumba, sabu waniona mdjana, wakati ila hamiso lila matsozi, na udjifikiria naye, na udjitso nena mna kaurongeza ola mdrume. Tsi hale, ola mdrume habu mwango pvala handjia, kadja proposa la heri hau la shari. Handjia ho fukoni hahe, habaya wo mwango. Pvahe ola mdrumshe hende, harumwa mwango. Epvo tsu hindri, ola mdrume, ngamwandzo rihadisi, ngamhutaraji hu mwango, woyi nde mdrumshe nde urongoa. Pvahe mdrume hafikiri mbali, hata wakati habu mwango. Ngamtsaho samaha, ba mi ndjaka upvendza, ulalo usiu, mi ntsuhandza mdrume ikasi ndawe, ya lazima kauli ikao yakauroha homoni hangu, sha ngodjuo ka mdru ngena usiu. Na rende ho ha kadhi, rende rauzise ridjuwe opvahanu zadja pvanu, pvahe ola mdrumshe matsozi ya misoro. Ngamtsaho samaha, mimi ndjenda tsi makauli ikao yakauroha homoni, ola shetwani ni usiu, nisamihi bo chéri. Pvahe ni ngodjitso nizo wahamba. Ngamdjitso. Wakati ile ne djindilo, ngilo hambwani nono kabisa na zililo. Kweli, ngweshela ukana, haina mdrumshe mwenye utsaha ze twalaka pvatsina ndzia ya kisharia, hamba ukana kana undjia mbepvoni. Naam, ngamweshele nde mana kaunga mwandzo samaha. Kweli, ngodjitso, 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 ne mirongozi, ne namna waka hundrongoza, ne namna nkuhandza. Ngamtsaho samaha mba ula shetwani sha ula tsi ndami. Wakati ila ola mdrume hamwambia ukana, buwe ya ngolu. Ola Mariam habu, kasome zandziwao. Wakati ila Mariam habu ya ngoluku, yani sosoma, katsu amini zila ikao ye matso yahahe, ngaona mbodaza mwa ngoluku. Wakati ila halisoni ila rahani namna ya kauli la omwandoni. Sha zinu zililo za furaha wakati unu, inu nde barua. Bismillahi Rahmani Rahim. Mimi fulani, mwana wa fulani. Ngani makinishoni ukana, ngamwandzo ye mdrumshe hangu. Mi umwandza, na mi ngamdjo mwandza, ngamdjo mwandziza. Wallahi mi handze mdrumshe hangu, hama nde namna nadjo handzo wanashe hangu wandziwa. Mimi tsi daba, wala mi tsi mdjinga, wala ye akili yahangu ngiyo pvanu ntsina usiu, ntsuhandza mdrumshe ikasi ndaye. Mnyezi Mungu kadjadjo nipva tunda djema, hama nda linu nlibuliye nende zalo. Mnyezi Mungu kadjadjo nipva mdrumshe mwema, mwendza twabia ndjema, na malezi mema, na sura ya ndjema, nimbuliye yende zahe. Kapvatsi mwanadamu ya kushinda hayenshi, pvatsina oxygène. Ngani mwambioni ukana, ngamwandzo ye mdrumshe hangu, ntsuhandza mdru ikasi ndaye, nami ngami dhwamana nizo nandziao pvanu ntsina hata usiu. Assalamu alaikum. Wakati ilo ola mdrumshe, hende harumwa mhono wahe mdrume, hamiso mbusubusu, no lila, yala matsozi. Harumwa ola mdrume hamdjia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nanda meka kweli nizo la harumwa Usilamu. Mnyezi Mungu kadja paro fanya ndrongoo pvatsina ye hikima yahazo. Nanda uka kweli yanenge ze twalaka, yasiniko wandru waume sha tsi ndo wandru washe. Ola ndo ola mdrumshe ndo wambo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wallahi, ngami nakana ze twalaka, tsidjo katsi utwaliki mara 30. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, waraza wa maisilamu. La ilaha illallah. Wakati ila handjia mdrume ndrondro, hatsaha samaha, amba kana uparo zirende yasena, ye mdrume pvahe hamsamihi. Mnyezi Mungu nabariki ze ndola zahatru sontsi pia, insha Allahu Taala. Mnyezi Mungu yaridjaaliye ridjo ukana mahaba ya kweli, ndo uswibiri ne zembi za mdrumshe. Sha tsi nde ze ndjema zahahe. Mahaba ya kweli ndo uswibiri ne zembi za mdrume, sha tsi nde ze ndjema zahahe. Mnyezi Mungu yafunguliye haina mdru ikao mwandzo yandjie ndolani. Mnyezi Mungu yambe mdrume wa halali, udjo mwandza, yamwandzize, udjo mheshimu. Mnyezi Mungu yambe mdrumshe wa halali, udjo mwandza, yamwandzize, udjo mheshimu, insha Allahu Taala.